Masalahnya apa? Tolong taruh foto anak di koran. Foto anak sekarang. Koran, koran, bukan koran. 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 Lughatul Arabiyah koran. Gembira bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. 12, ada 16. Kita 40. Kita 40 halaman. 40 halaman. Iya. Halaman siapa aja? Kita kan sebulan sekali terbit. Setiap hari dong. Iya. Setiap hari. Sekarang tinggal 2 lembar. Tinggal 2 lembar. Karena kertas mahal. Nah, itu makanya. Tambahin satu lagi deh halaman. Ada halaman. Halaman saya noh. Daripada ditanamin singkong kan mendingan buat koran. Ah, gimana sih? Ya enggak, halaman tuh halaman kertas gitu bersambung di halaman. Misalnya ya, Iya. di muka nih, di muka, di cover, di cover. Iya. Misalnya di cover ada berita gitu Berita. kan, banner misalnya Iya. gitu ya. Ah. Itu nanti bersambung ke halaman Halaman orang. ya enggak ke Halaman 3. Halaman 3 gitu. Saya seneng sama kamu. Saya sekali-kali wawancara artis dong. Hohohoi. Kemarin Hah? kemarin udah dapat artis. Ohohoi. Ya tapi artisnya enggak yang cantik-cantik lah. Iya, tapi kan udah enak. Kamu manfaatin dong, itu kan ada komputer, kenapa pakai mesin ketik sih? Ya agak susah. Kenapa? Matiinnya. Hah? Matiinnya susah. Ngidupin bisa? Bisa. Kalau matiin, saya tiup kemarin nggak mati-mati. Kamu gimana sih? Latihan dong sekali-kali. Mak, sampurasun. Ini teh ini koran Rindu Berita teh ya. Ah, bener ini. Oh, mau Saya Wah, Ini saya teh dari itu Desa Gunung Cicir. ambil teh, ambil teh. Saya Saya dari Desa Gunung Cicir. oh, hah. Muhun. Mohon, mohon. Apa muhun? Pokoknya dibaca lah. Kamera, ari ieu Make. teh TV, TV naon itu Udu TV? TV, TV udu udu udu. Udu udu. Ah, saya- Mangga calik, calik. Apa, Calik. apa calik? Bahasa Sunda saja lah. Saya kan biasa kemana. Nah, tiasa muter. Ah, naon naon? Kursi itu. Ah, mohon. Mohon, mohon. Apa enggak? Maju atuh. Eh. Dari desa. Oh, dari desa. Ah, aya naon ka dieu? Iya, abi teh kamari teh kenging TTM. Mohon, mohon, mohon. Anu minggu kamari, Mohon. bade nyana ka diahna. Ah, iya. Atau saya obor 7 di Ah. Gunung Cicir ka dieu teh. Apaan, apaan? Anda udah diam aja dah. Lu tahu nggak? Saya nggak ngerti aja, diem, diem aja udah. Ya. Mana atuh hadiahna? Oh, silakan. Mangga calik, mangga calik. Duduk dulu, duduk. Mangga calik. Santai aja, santai. Duduk, duduk. Ya, Ah, duduk ya. Ini keperluannya saya nggak bisa bahasa Sunda. Ah, aya naon? Mau itu Oh, mohon, mohon. Kamu Mohon. tahu nggak? Muhun, muhun. Makanya diem aja. Aya naon? Mohon, mohon. Kagak ngomong. Ya lu kagak ngomong deh. Ah, Alah itu foto saha eta? ah, Alah ieu mah penyanyi atuh nya. mohon. Kita mah Eta mohon. teh bintang film teh. Mohon. Tea, tahu nggak Tea? Tea. Mana atuh hadiahna? Mangga calik. Hadiahna. Mangga calik, mangga calik. Itu calik apa? Duduk. Duduk. Oh, duduk. Aya naon? Saya teh jauh-jauh dari Gunung Cicir ke sini habis obor 7, sendal jepit 5, mau ngambil hadiah. Menang TTM. Oh, menang TTS. Gede ya hadiahnya gede ya. Silakan mangga calik. Duduk, duduk, duduk. Ya, oh, dapat Ah. TTS. Iya. Ah. Eh, arana saha? Arana saha? Nyi Iroh. Nyi Iroh. Kumaha damang? Alah saya. Aduh, ngapalin 4 jam itu. Kamu nggak? Habis udah habis. Nggak ada lagi. Kumaha damang? Damang Eh, Bu Minat di mana? di Gunung Cicir. Ah, mohon. Gunung Cicir mah teh pengkolan ieu, pengkolan ieu, pengkolan ieu. Ah, di Mo. dinya Ah. mun leres. Eres tahu eres. Hah? Tadi eres. Eres. Terus bener. Perutnya eres. Mules itu. Ah, ah, sampean ada menang kayak TTS ya? Kok pakai sampean? Oh iya. Cece menang anu TTS anu di dia anu di ditu anu di Iya, mana-mana. bener, iya. Ah. Saya mah tahu ya kalau bahasa Sunda jangan ayun ayu naon itu enggak bisa. Makanya Imahna di mana? Di mana di mana? Batu Cicir. Leres. Gunung Cicir. Gunung Cicir. Aya ka KTP. KTP jangan pakai H, KTP. Diem aja. Aduh, nggak bawa atuh KTP mah. Ente melu KTP. Ente melu. Ente tuh tidak. Tidak. Melu tuh bahasa Jawa. Ikut. Campur aja nggak apa sih dah. Masih satu Indonesia aja kok. Mau ngomong apa lagi? Kamu nggak ada. Anu Ini hadiahnya teh gede apa saya teh udah sambil itu apa Ya. mau kesini tuh minjem duit dulu sama tetangga. Oh, mohon, mohon. Oh, jadi Kieu, kieu. Apa tuh kieu? Anak ayam keinjek kieu, kieu. Kieu ce sana namanya. Irah. Iro. Iro. A B C D. Angger menang mau apa arane TTS kae. Harusana datane. Datane, ada ngomong Jawa. Tuh, saya mah suka. Data diri. Data diri. KTP, KTP. KTP ada. Ah. Fotokopi KTP. Nggak betul, saya mah menang sumpah, sumpah. Iya bener menang, tapi harus ada data-data bukti gitu. Bukti, bukti supaya ngomong apa nih ya? Datane kecatet nang kene, aja kan ya. Pokoknya gini aja. Ibu, pokoknya saya urus ya. Nomor berapa TTS-nya? Nomor 27. Iya, Nomor leres. 27. Oh, leres. Ya, oke lah. Engke heula. Ajak kemana-mana ya. Iya. Ya. Ini perlu saya informasiin dapat uangnya ya, hadiahnya 10.000 aja. Alas ya. Iya benar, jadi mohon maaf nih. Ada apa? Assalamualaikum. Ana bimbang dan ragu. Ana mencari saudara Ana yang menghilang. Tapi saudara Ana tidak mencari Ana. Anda bimbang. Ana bimbang. Ana ragu. We love you, baby. Ini, aduh saya bingung, ini banyak masalah. Ini Tuan nyari siapa Tuan? Saudara Ana. Ya ini mata saya di sini Tuan. Ana bimbang, Ana ragu. Ana kuciwa. Kuciwa apa kuci Inggris? Sebentar Wan. Duduk. Duduk Wan, duduk. Kasih dong, kasih. Biar orang jauh-jauh. Ya, orang jauh. Ya. Cek, engke heula anak aya nu alah ngomong susah. Duduk dulu. Ya. Mangga, cadik. Mangga. Arab. Arab. Maaf punya Ana. Oh iya. Apanya? Ini. Jubah Ana. Oh, jubah. Jubah Ana. Ya. Ini keperluannya ada apa ya? Ana minta difoto sekarang. Ya, masalahnya apa? Tolong taruh foto Ana di koran. Foto Ana sekarang. Koran, bukan koran. Qaran. Koran. Lughatul Arabiyah qaran. Ana mencari saudara-saudara Ana tidak ketemu. Oh. Jadi sekarang Ana sudah capek, tolong foto Ana biar saudara-saudara Ana yang mencari Ana. Oh, gantian. Ana Boleh bimbang. kenalan namanya siapa? Husain Rati Bakar. Oh. Bin Halani Ad-Dina Shawrash. Bisa diulang? Bisa diulang? Husain Rati Bakar Ad-Dina Hubbishinahan Dindina Shawrash. Panjangan, sekarang panjang. Panjangan ya. Agak lupa dia. Nambah fitrahnya 3,5 liter. Sebentar saja. Bentar, ya, Parto, coba. Alamat yang dituju yang mana? Alamat Ya. Pegang Sya'an Timur.